sinomhlobo umhlobo onguJesu nasekuseni sithi siletha konke kuye uyinqaba yethu hayi bazalwane siletha kuye noma ngabe tibalo tenyuka siletha konke kuye uyinqaba yethu uma kunento mhlawumbe lekufuna singalendi liphutha lekulahlekelwa ngiyo lithemba ebusweni betimo lesiphila kuto amen bathandekayo wekuthi noma ngabe kuvelani noma ngabe simo sinjani there is one thing we shouldn't lose, that is hope amen bathandekayo ngobe iBhayibheli lithi lelithemba lesikulo alijabhisi lelithemba alijabhisi ngakho ke bathandekayo no matter what sithi sinomhlobo no matter what sithi sinenqaba sinenzawo yekubalekela sinenzawo yekubhaqa ebusweni betimo lesibukana nato sisemhlabeni anginibingelele bazalwane be greeted ekuseni nginibingelela kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu amen bathandekayo uNkulunkulu semuhle nalamhla ekuseni umusa wakhe umile kuze kube phakade simi hayi ngokuhlakanipha nangekwati kodwa kukhona Jesu kukhona moya ongcwele kukhona babe ezulwini kukhona umusa lesiniketwa wona imihla nemalanga lo senda nje sivuke bathandekayo sibalwe among the living sibalwe kulaba labasekhona andike bazalwane it's not a coincidence, it's not an accident bazalwane kodwa ngikweluhlelo lwasezulwini uthi uNkulunkulu kuna something lekufuna ukuthi uyende la emhlabeni awu amen bathandekayo siyambonga uNkulunkulu nginibingelele bazalwane ngibingelele naleli bandla bathandekayo lesihlangana nalo la emoyeni sikhonza kanye be greeted bathandekayo leniviewer komanje nalabatawulalela nalabatawuviewer later uNkulunkulu wemusa akabe nani bathandekayo angidlulise kubonga kube kubili kubonga kwecala bathandekayo kunibonga bandla lasebuhleni kwekuthi nivetile isupport ngendlela lengetulu kwaloku mhlambe lebe ngikucabangile bathandekayo sisalahlekelwe umfowethu lebe simbeka leli viki leliphelile bathandekayo qhubekani nenkonzo lenhle angikhonanga nekunifonela kwekuthi kwendekeni nibambe nje nibambe emoyeni kodwa ke noma kunjalo na responda bathandekayo nakhombisa yonke isupport bathandekayo uNkulunkulu wemusa kungathi anganivulela emafastelo asezulwini la kunengcebo khona neminyango yasezulwini athululele tibusiso phezu kwenu bathandekayo siyabonga kakhulu sengumndeni wakaMagagula kwesibili bathandekayo ngiyambonga uNkulunkulu gogo lagweba nimshayele intandla bathandekayo lo wende kwekuthi le session le yasekuseni noma iqala kuleli viki leliphelile ningathi thole kungenamfundisi kodwa nje wa make sure ukuthi uba khona bathandekayo siyambonga uNkulunkulu nema elders lanje uNkulunkulu aqhubeke akubusise asimshayele intandla naye bathandekayo sibonga uNkulunkulu ngaye bathandekayo sibonga uNkulunkulu ngaye ngicela ukuthi sihambeni kanye siye lapha encwadzini yeMahubo sahluko sika 30 incwadzi yeMahubo sahluko sika 30 bathandekayo sitawuthatha nje emavesi verse number 1 simela lapha ku verse number 11 incwadzi yeMahubo tihlabelelo chapter number 30 Psalm 30 verses 1 to 11 uma ungafundzela make sibisi ngingabonga kakhulu Sihlabelelo saDavide lesingoma
ngokuhlatshelwa nakuvulwa indlu yaNkulunkulu. Ngiyakudumisa Simakade ngoba ungenyule ebunzimeni. Wala ukuthi tithatha titijabulise ngami. Yebo Simakade uNkulunkulu wami, ngadikhalela ngicela usito kuwe. Wena wangiphilisa. Yebo Simakade ungikhiphile endzaweni yalabafile. Waphephisa ukuphila kwami emkhathini walababange ekufeni. Nina labangcwele bakhe hlabelelani uDumisa Simakade libonge impilo lakhe legcwele ngoba ukuthukuthela kwakhe kuba kwesikhashana kodwa umso wakhe uhlala ukhona njalo umuntu asaphila. Dinyembeti dingaba khona ebusuku kodwa ngakusasa kuseni ukuthi kuba kube kujabula. Mina-ke ngisahleti kahle ngathi ngingeke ngiteteniswe. Yebo Simakade wangimisa ngaba njengethaba leqinile kodwa wathi kube ufulathele ngahlaselwa kwesaba. Ngakhala kuwe Simakade nganxusa eNkosini ngathi zuzo yini leyawutholakala ngekubhujiswa kwami nangabe sengiye ethuneni. Bantu bese babuyele eluthuneni bangakubonga yini bangakhuluma yini ngokwethembeka kwakho. Ngive Simakade ube nemusa kimi. Yebo Simakade bani ngumsidi wami. Uguqule ukuphila kwami kwaba ngumgidi. Ungikhumbule ingubo yenzilo wangimbathisa ngekungibopha ngenjabulo. Hallelujah. uNkulunkulu akabusise kufundwa kwelivi lakhe kuseni. Amen. Bathandekayo, ngivumeleni sihambe kanye ngaphasi kwalesihloko lesithi injabulo itawufika ekuseni. Joy will come in the morning. Injabulo itawufika ekuseni. Joy will come in the morning. Bathandekayo, noma ngabe ungabonakala ungathi kuya ngekuhlwa, kuya ngekuba mnyama, is getting darker and darker. Bathandekayo, ekuphileni liBhayibheli liveta kwekuthi injabulo iyafika ekuseni. Injabulo iyafika noma ngabe bese kumnyama kanganani, lobumnyama buthethe isikhathi lesinganani, lobumnyama buhlukumete kanganani. Into bazalwane lekufanele singalahlekelwa ngiyo lithemba, sathi kwekuthi joy will come in the morning. Amen bazalwane. La umhubi bazalwane lo nguDavide bathandekayo uthi, I will exalt you Lord. Nitakuphakamisa Simakade. Nitakubonga Simakade. Ngikakuveta bathandekayo kwekuthi uma ubuka lencwadi yemahubo, ngesikhathi umhubi athi nitakubonga Simakade, uyavama kuveta kwekuthi umbongelani. Amen bazalwane. Uthi nitakubonga Simakade. iNIV isebenzisa leli gama lelithi I will exalt you Lord. New Living Translation nayo ithi I will exalt you Lord. King James ithi I will extol you Lord. Amen bazalwane. Ngosi Jesu. Se bazalwane, sengifuna ke kulibuka ke leli gama, silibuke kanye kwekuthi leli gama lelithi extol noma ke exalt lisho kuthini nakathi babe noma ke Simakade mine nitaku exalta, lisho kuthini lelo gama? Nangithi ngiyatibuka tinchazelo lisho to praise something very highly. Oh amen bathandekayo. Lokusho ukuthi kungenteka upraise kodwa ungapraise very highly. Lokusho ukuthi kungenteka udumise kodwa ungadumisi
ngendlela lesetulo ngelizinga lesetulo ngelizinga liphakeme uthi Davide la noma tikhona tindlela tekudumisa kodwa mina I won't just praise but I will give you higher praise. Amen bazalwane. Uyatibuta kwekuthi kungani Davide asebenzise leli gama to extol, to exalt. Angathi nje I will praise you Lord. Kodwa abe ngale choice yaleli gama lelisho ukuthi le praise lemkuniketa yona is not just praise kodwa is the higher form of praise. Ngoba bazalwane kuyajunyiswa kodwa bazalwane akusiyo yonke indumiso leminyakathisayo. Now amen bathandekayo. Bathandekayo sinetithakazelo sinetinanatelo tetibongo. Nemve kahle bazalwane angizame kunyembenya letinye tinhlanga bazalwane. Singema Africa sonke. Bayakhonona labanye bakhonona kulomnye umngcwabo bakhononela ukuthi lo muntu lekuthiwe akabonge emathuneni uthena kasukuma lapha wathi chongwe mtimanzi bamburinye asibonge kona lokufa sibonga labafana bamgubhela bamgcibezela bantu sebahumtela ke lapha phasi bazalwane ubongile lo muntu. Amen bazalwane. Wende njani bazalwane? Ubongile kodwa kulabantu lebati lokubonga lefanele kubongwe ngako bathi yena uyabonga kodwa ke akusiko kahle. Amen bazalwane. Nami nelungelo lokubonga bazalwane. Kodwa nangabe sekubonga lo muntu lo ipita kahle lento laba abanikati bayo beva kukhona lokubakitatako bekuthi sekubongwa thina ke manje. Nimve kahle bazalwane ngishilo ukuthi angizame kunyembenya lethi inhlanga. Amen bazalwane. Manje ke bathandekayo uthi ke Davide noma ikhona indlela yekubonga kodwa mina I will give you the higher form of praise. Lord uhleli simakathe ezulwini tikhona tidumise emhlabeni kodwa uthi na ulalela leya kami uthi hayi khona asenivula ivolume ngala kuDavide. Asenivula ivolume ngala kuDavide. Uthi I will exalt you. I will extol you. I will give you the higher form of praise. Hey bazalwane. Lithi la lengaze lithi is to give something the highest honor. The highest honor. Ani kunemehluko ku respect na ku honor. Irrespect bazalwane inhle kodwa nasewukhuluma ngeona ukhuluma ngehighest form ye respect. Amen bazalwane. Lesekophelwe lesetulu kakhulu ayisabitwa ngekuthi respect sekuthiwa it's honor. Manje uthi Davide nangabe kunakuhlonipheka lokungaba khona the highest form yokuhlonishwa ngiloko babele ngidakunika kona. Kwende njani Davide ipraise ukhuluma ngalese zingeni lelisetulu inhlonipho ukhuluma ngalese zingeni lesetulu lithi la lengazela it is to glorify something kuyikhadimulisa to lift something up kuyiphakamisa bazalwane lekhani into we lift up bazalwane hey bathandekayo. My God, my Jesus, my God, my Jesus. Uyabona bazalwane leli gama lelithi lift lilodwa lisho kuphakamisa. Amen bazalwane. Lilodwa nje lelithi lift lisho kwenta njani?
Now phindze ufaka na up. Amen bazalwane. Kusho ukuthi ulekela kulophakamisa phezulu kophakamisa. Amen bazalwane. Kwende njani bazalwane? Athi I will not just lift but I will lift and lift again lento ize ibonakale ize ikhanye kulabanye bantu. Uthi ngidaphakamisa simakathe ngalamanye amagama uNkulunkulu wami. Nitawenda kwekuthi ugame kubantu. I will give you the spotlight. I will give you the limelight. Nitakwenda ubonakale phambi kwebantu. Ngosi Jesu. Yathi ngathi buta kwekuthi nasithi sidumisa uNkulunkulu senda lokho yini bazalwane. Kwekuthi siyamchakambisa. Simenda akhanye athathe the limelight, athathe the spotlight, abe center of attraction. Kwekuthi la bazalwane sikhona kugame yena. Oh my God. Uthi I will exalt you. To exalt, lisho to lift up, lisho to esteem something. Bathandekayo, uma into kuthiwa you esteem it, uyiniketa sithunde, uyiniketa idignity bazalwane. Amen bathandekayo. Lokusho ukuthi nangabe bebayihlalise esitulweni bazalwane lesingakahlonipheki, when uyibeka kulesihloniphekile nangabe bebayibeke esitulweni bayilinganisa naletinye tinto, wena ufike bese uthatha lesitulo sayo uyas-elevator usakhela stage bazalwane sawuthi wehlukile lo akanako kulinganiswa. Uthi David emlendlo lendakuyenda, I will give him esteem. Uthi I will exalt the Lord, I will extol him. Ngidamphakamisa ngaleyo ndlela. Kwegcina la ithi to declare something great. Lento ayimemetela bazalwane, uyayimemetela kwekuthi i-great bazalwane, uyayimemetela kwekuthi iphakeme, isetuli sezingeni bazalwane, angeke yalinganiswa. Hayi bathandekayo, noma sekushiwo ke bazalwane ukuthi inkolo tiyalingana, kodwa ke bazalwane thina leyethu bazalwane nalo wethu uNkulunkulu we will exalt him. Sitamaphakamisa bazalwane, sitamaphakamisa ngobe akalingani namuntu. He has got no pal, he has got no peer. Bathandekayo wehlukile, he is peculiar, he is different, he cannot be compared to anything. Bathandekayo lekhona emhlabeni nasezulwini ngisho nangaphasi kwemhlaba wehlukile bazalwane. Imicabango yakhe bazalwane iphakeme, tindlela takhe tiphakeme, kwenda kwakhe bazalwane kuyamangalisa, ngeke alinganiswa. Uthi Davide uNkulunkulu lonje, inkosi lenje, konke lengako kufanele kubonge lo muntu. Oh Nkosi Jesu. Laba zalwane uthi ngathi tonke letinchazelo uchaza indlela latamdumisa ngayo uNkulunkulu. Umbuto ke lofikako ke ukuthi Davide wena uNkulunkulu utamaphakamisa ngale ndlela yini lelengaka leqitatako Davide kwekuthi kubonga kwakho kuze kube kulelizinga. Ngoba bazalwane lokubonga lokho kuna something bazalwane lokutriggerishako noma lokukuthinzako kwekuthi umuntu adumise ngale ndlela. Amen bazalwane. Asikhulumi ngeworship ngoba iworship bazalwane awuworship ngoba kunendlela eyendekile. Umworshipa ngoba anguNkulunkulu. Noma ake ndilutho you worship him because he's God. Amen bazalwane. Kodwa la kule praise lekathi ngakuniketa the highest praise. I-praise bazalwane iya ngekuthi uNkulunkulu wendeni, wendani, unemandla futhi ekwendani. Amen bazalwane. Funza lo verse number 1. Uyasiniketa ke ama reasons
for the exaltation ema reasons kwekuthi kungani amphakamisa. Fundza lo verse number 1. Ngiyakudumisa simakathe ngoba ungenyule ebunzimeni. Wala ukuthi tithatha Bamba khona lapho uthi number 1 lengikubongela kona babe kwekuthi wena you have rescued me. Uye wangenyula ebunzimeni wangidakula ebunzimeni. Awu amen bazalwane. Awu ngosijesu athi umhlabeleli kudabuka izibopho ezinzima. Hayi bazalwane sikhishwe bunzimeni. Awu amen bazalwane. Ebusweni bemikhuhlane lenyakatisa umhlaba. Uthi mina ngiyakubonga simakathe into lengikubongela yona wena you have rescued me. Uyawangidakula wangenyula ebunzimeni. Ngoba bazalwane ikubambile noma ayikakubambi ukhona wakini lembambile noma akekho kodwa into bazalwane le bottom line kwekuthi sonke emhlabeni sisebunzimeni. Awu amen bazalwane. We are all affected. Uthi wena you have rescued me. Awu ngosijesu. Mina ngiyambonga ke lo nkulunkulu bazalwane. Ngobe ungile rescue vehicle lengajiki ku scene of accident ngobe incane kunale moto legincikile. Awu amen bazalwane. Hayi anikayiva bazalwane. Uyabona khona lo kwema van bazalwane kwema 4x4 kwema tow trucks lo kuma van bazalwane lokuthola ukuthi nakufika lapha thola ukuthi hey kugicike ilori enkulu 22 meters kuyale emuva abazalwane akuyikhiphi leyo. Awu amen bazalwane. Uyafona noma kufonwe bese kubuya lawa lamakhulu bazalwane ngenxa yokuthi lele gincike labazalwane ingetulu kwalele efike ekuqala. Awu amen bazalwane. Kodwa Davide uthi Nkosi umdakulile mina ngifuna ukumamatela kwekuthi uNkulunkulu uyithow sakhe langehlulwa ngumthwalo. Akunandzaba kwekuthi wena unganani ugicike eweni leli kanganani kodwa ke na uyakwati to reach down and rescue out. Uthi Nkosi ungenyulile hey wangidakula. Uyathi akutakule sebashilo bantu ukuthi ayisekho indzaba yakho ngoba bantu they are quick to write you off. Bakwendi write off kwekuthi wena you are no longer roadworthy bakubekele eceleni kodwa fike yena athi nento lengelutho lesedelwe ngabantu kwathiwa ayinamsebenzi kodwa nayithintwa lizulu lithintsita lipholisha lipanel beater iyavuka igijima emgwaqweni. Uthi ngiyakubonga simakade because you have rescued me. Uthi ungenyulile. Kwesibili uthi ungendeni lapha. wala ukuthi tithatha litijabulise ngami. Uthi you refused to let my enemies triumph over me. Awuvumanga kwakuthi tithathami titijabulise ngami tihlekise ngami. Hey muhle lo nkulunkulu bazalwane. Athi umhlabeleli kwancaba umusa. Nibona ngiphila nje. Ngoba uThixo akavumanga. Uyabona abazalwane siyambonga uNkulunkulu wethu. Labanye bebabukile nje kwekuthi njengobe ushiwe ngumyeni angeke usaphindze kwenda lutho emhlabeni. Lobanye babuka kwekuthi njengoba washiwa na umntwana wakho lobe kathe ubuke kuye ukuthi mhlambe nguye lotakungcwaba
bathi sekude kwakhe emhlabeni. Hayi bazalwane, uNkulunkulu bathandekayo uyakwathi kwakuthi titha takho ativale umlomo lapho bese tithi sifuna ukuhlekisa ngawe. Unqaba umusa. Ngoba na ufuna ukwahlisa sitha sakho abathi le khanse bakhulumile bathi it's over. Angeke usaphinze uvuka vele sowufile. Sihlangane nawe emalelane usho vitroli. Awu amen bazalwane. So nabazalwane silayishe ma 6 pack anakulokunye bazalwane kwethi inyembezi takhwini sithi siyo celebrate kwekuthi wena sekuphelile ngawe ahlangane nawe usho vitroli ulayishe kudla kwabantwana avela ponche ngoba uNkulunkulu uyatijabhisa titha uthatijabhisa namanje basheshe bakhuluma basheshe bahleka uthi you refused kwekuthi titha tami tihlekise ngami. Hawu Nkosi Jesu athina kakhuluma umprofeti Mika athi ungajabuli ngami sitha sami. Mika 7 bazalwane, do not gloat over me my enemy, because though I have fallen I will rise again. Uthi noma ngabe ngiwile ngitawuvuka. Awu amen bazalwane. KunaNkulunkulu ozirescuisha. Muhle uNkulunkulu. Sasiyabona lokuthi akabongwa nje mahala ukhiphane bunzimene. Noko asitshela ukuthi yini lobunzima lekhulunywa ngabo la. 2 uthi awuvuma ngathi thatamtihle kusho ukuthi titha bese kujake kujabulisa sekufuna ukucelebrate. Hayi bazalwane basheshe bahleka basheshe ba-celebrate ngoba joy will come in the morning. Noma kungabonakala ngathi kuyaphetha hey bazalwane kunaNkulunkulu lo i-rescuer lonemandla ekukudabula. Hawu Nkosi Jesu ifan vertense yasezulwini fike kudabule iqhiphe. Uthi la ku verse number 2 lesinye sezathu uthi ngakha lokhala bazalwane kuthandaza uthi ngathi khalela kuwe ngilomthandazo bazalwane wekuncenga uNkulunkulu lo khiphathi inyembezi kunesimo lesimile phambi kwakho lesande kwakuthi noma ngabe ufuna kulala akulaleke sikhalisa inyembezi uthi ngakhala ngoba kunetinto bazalwane le nawusamkhathini webantu ungayifaka imask ungabonakala ukuthi uyakhala kodwa nasewedwa siyakhalisa. Uthi ngakhala kuwe ngaleso simo ngakhala kuwe babe. Uthi la when you restored my health noma you healed me wangiphilisa wena wangiphilisa. Sesiyabona lobunzima le Davide bekabukene nabo bekubunzima bekugula bathandekayo. Davide wagula bazalwane wabukana nesimo sekugula la bathandekayo. Sikhuluma ngesimo sekugula emhlabeni wonke. Sibukana nesimo bazalwane kodwa noma kunje bazalwane singalahlekelwa lethemba ngoba noma kumnyama joy will come in the morning. Uma nje thina sitawukhala noma ungasathi kwakuthi ungathini kuNkulunkulu uthi nje babe bheka umhlaba bheka sive sakho hawukela abantu bakho uyevulalele. Uthi wena uye wangiphilisa le Nkosi ibongelwane kokuthi iyaphilisana. Awu amen bazalwane.
I'm healed in Jesus' name. I'm healed in Jesus' name. Through Christ, I'm more than a conqueror. I'm healed in Jesus' name. I'm healed in Jesus' name. I'm healed in Jesus' name. Through Christ, I'm more than a conqueror. I'm healed in Jesus' name. Inyake nkulu ikhona la okama kuche umlulamisi ophansila emhlabeni angimlalele yena Jesus mlalelo nje hey bazalwane uthi nakahlabelela mzwakhe bazalwane athi ikhona inyanga ukhona nomuthi inyanga elaphayo ingaphethe isikhwama kukhona inyanga kukhona nomuthi sesishinyanga elaphayo ingaphethe uthi Davide Nkosi yami wena wangiphilisa sibongelani le Nkosi sibongela kona ukuthi iyaphilisa noma bathi likhamba likho kodwa kunebantu baphila likhambi lingekho uthi I will exalt you hey Nkosi hi 60 years and above njani kunebantu abaphile ba above that njani ba angisho ukuthi bazalwane sikabo kuhlonipha lokho ke kodwa ngisho ukuthi uNkulunkulu uyangenelela bazalwane ngoba uNkulunkulu bathandekayo ayikho into lekashoda ngayo tikwetinto letidingwa ngulomtimba lekawubumba yena awu amen bazalwane uthi wangiphilisa hayi bazalwane sitawuphila kungenxa yakhe uthi wangiphilisa asiqhubeke lapha kulo verse number 3 uthi wendani lokunye yebo simakade ungikhiphile endaweni labafile waphephisa ukuphila kwami emkhathini walababange ekufeni bazalwane uyabona la lokunye lesimbongela kona uthi you brought me up from the grave you kept me from falling into the pit of death bazalwane lokugula kwakungasiko ukugula nje kodwa ngilokugula kwethiwa umuntu ubangwa netibi kuthiwa sekubonwa ngekusa yengosi Jesu nawe uthole kwawusesimeni la bowuthandazela kuphila sawuyekele mhlambe nekukuthandazela kuphila sawuthi nje Nkosi sale wamukela umoya wami kodwa ithi Nkosi it's not yet the time senemsebenzi ngawe emhlabeni awu amen bazalwane uthi bazalwane ithuna bese likhamisile umlomo saluvulile umlomo sengiselayinini lalaba labangena emgodini wekufa kodwa inkosi yafika athi
he brought me up. You raised me up. Uthi wafika yena. Wafike wangiphakamisa wangikhipha. Ngoba kuyendeka bazalwane. Uthole kwekuthi bese next ku list. Nenkosi eZekhiya abazalwane naye kwendeka kwekuthi next ku list. What's what, put your house in order. Hlela indodana yakho utawufa. Wathi nakasuka umprofeti aphuma wase uya kuNkulunkulu athi Nkosi khumbula kwekuthi ngikukhonde njani. Ngithi hluphile ngawe. Ngizama kwenda lokho lofuna ukuthi ngikwenze. Wathi nakakhala abazalwane thandaza umprofeti aphuma nje bazalwane esigodlweni lafika livi lathi buyela kuye emuva umtshele kwekuthi kule minyaka lebekade seyiphelile inkosi ithi bonus 15 years. My God, uthi ke David inkosi lenjalo ningahlala njani ingayibongi ngoba wena lapha emndenini wakini kuyatiwa kwekuthi bantu bakhona bandluli ku40 wena udlule njani kuyatiwa bazalwane phela kunetindlu emakhaya lapha nje ekhaya kini kuyatiwa ukuthi akekho lo inuka nekuyinuka impesheni nabani noma ngabe wena uthi hayi bese kakhulile kodwa nawubuka le ID bekakafiki leminyaka lokuyona. Hawu Nkosi Jesu uthi you brought me up from the grave. Lathi selithi livula umlomo izulu la uvala umlomo welithuna lathi lo kusengakabi isikhathi bese ngeke sambonga yini uNkulunkulu simbongele letindvo leti bazalwane fundza lo verse number 5 Nkosi yami lo verse number 5 ngoba ukuthukuthela kwakhe kuba kwesikhashana lokunye lesimbongela kona bazalwane bekuthi his anger is for a moment bazalwane bantu bangakuvunza bantu bangakukwatela bazalwane uyokuvunza emalombolombo uyokukwatela bazalwane emalombolombo nawuthi uyacheka naqabana nini lemuva kubo 19 John semehlo sesibo 20 something kodwa uNkulunkulu wethu ingakuthi ithukuthelane ningone lilanga lingashoni solo nithukuthela ngobe naye his anger is for a moment uyathukuthela uNkulunkulu kodwa bazalwane bese kuyafika neluthando lwakhe luthi umsebenzi wetandla tami awu amen bazalwane siyathukuthela bazalwane mthukuthelele nomntwana wakho kodwa kubuye ukuthi ingadi yami noma bhetha njalo ungewami awu amen bazalwane kuthiwa inthukuthelo yakhe ingeyesikhashana. Hawu Nkosi Jesu simbongela lokho bazalwane ngobe kube bekalinsa abantu labanye emhlabeni bathandekayo sonke la ngabe sesalahlwa bazalwane ukwatele kodwa wathi na uxolisa wakhumbula ukuthi indvodzana yami yamfela lo ingadi yendvodzana yami lemje yaJesu Kristu naye lo yamfela naye angimnikete elinye lithuba bazalwane ingako bazalwane uNkulunkulu wethu sithi uNkulunkulu wema multiple chances kwekuthi akaphelelwa abazalwane ngingajambi legani ngoba likhona leli verse yakulo lapha lithi la his anger lasts for a moment uyathukuthela kodwa kwesikhashana fundza lo verse number 5 umcacelele kodwa umsa wakhe ufela ukhona njalo nako ke bazalwane uthi umusa wakhe anekune anger yesikhashana versus umusa wakhe is favor bazalwane the favor liyabuya leli gama le favor bazalwane the favor of the Lord lithi last for a lifetime. Okay angibuye leswathi simnanzi naso sithi lo musa wakhe le favor yakhe
ihlala ikhona njalo umuntu asaphila. Lokusho ukuthi uma usaphila there is favor. Hayi bazalwane, itolo la uvuka there was favor. Nalamuhla uvukile there is favor. Nakusasa there will be favor. Tuesday there will be favor as long usaphila. Simbongela le favor yakhe. Ayipheli bazalwane. Uhlala ukhona njalo. Favor emakhaya, favor emsebenzini, favor emabhizinisini, favor kubantwana bethu, favor kuleli bandla, favor nakuleli ive bazalwane, favor emhlabeni. Simemetela ifavor as long umuntu asaphila. Lithi lelivi ifavor ihlala ikhona. Simbongela lokho ke bazalwane. Ngoba ifavor bazalwane ayilandzeli iprotocol. Ayilandzeli iorder. Kwekuthi nakusuka lokho utalo. Hayi bazalwane, ifavor idomula emuva. Ikuthatha ibeke phambili. Awu amen bazalwane. Yalandza David bazalwane se akhohle ngisho nambabe wakhe. Kuthi walandza zonke amadodana. Ashilo umprofeti lapha Samuel ongabe khona. Wabitwa ngemadodana babe ngobe ngibaba ungumuntu. Wathi alo kumfana lokho angicabanga ukuthi uNkulunkulu uyakugcina nemprofeti uyakugcina. Awu amen bazalwane. Wavela kushiya kwaLuseni. Kodwa sekafikile umprofeti abadlulile bonke labalabanye. Bambuta wathi aphelele inamadodana. Wathi hayi kukhona lokuncane. Wathi ulanze. Kwathi nakubuya la confirm lezulu. That's a man after my own heart. Ngiyo le ndvodza yenhlitiyo yami. Nguye lo muntu wenhlitiyo yami. Uyabona ifavor bazalwane kuthi nakuthiwa mdala nguloku nguIsau lomncane nguJakobe bazalwane le favor kaNkulunkulu ithathe lesibusiso lesikhulu isithi gidla ngala kuJakobe kuthi awena ndaba ngibabe wetifo wena lo mzali utawuseva lo mfowenu until ufike isikhathi la udziniwe ngileli joke lakhe ephezulu kwenzamo yakho la utawudlulunzela uthi khulule wena kodwa kahle hle vele utaba ngaphasi kwalo ifavor bazalwane leyo ifavor bazalwane bathi babekiwe abantwana baJosefa babekwa kuJakobe bathi Josefa babo wami umbusisele naba abatukulu bakho bantu abami lo mdala ngimbeka sabukudla sakho lo mncane ngimbeka semncele kuze lo mdala athole sibusiso lesikhulu ngimbeka sabukudla ifavor bazalwane ivele iphambathise tandla ithathe sandla saka right sibekele ka left hey bazalwane kuthiwa as long umuntu asaphila there shall be favor. Nkosi Jesu ungasafunze la kulo verse number 5 lokunye uthi uNkulunkulu wethu simbongela kwekuthi uyaqinisekisa kwekuthi injabulo iyafika. Awu amen bazalwane. Akunenzaba kwekuthi kube sebusuku sikhathi lesinganani ngoba impilo inebusuku bakhona. Uyabona namanje umhlaba ufeyisana nebusuku. It's like the dark of life, the night of life bazalwane. Kubusuku bempilo bathandekayo. Sihamba la kumnyama khona. Kodwa bazalwane lithi la kukhala kungaba khona ebusuku. Kodwa injabulo iyafika ekuseni. Joy will come in the morning. Hey bazalwane. Anginenzaba kwekuthi lesimo lobukene nazo simnyama kanganani lobumnyama sebulast esikhathi lesinganani kunasimakathe loqinisekisa kwekuthi injabulo iyafika ekuseni ngobe bazalwane ukube uNkulunkulu bekangakwendi lokho ngabe sesafa ngale timo lesendlule kuthi ngabe sesafa bazalwane
ngithena ngicala la ngathi angakhoni nekunifonela bantu lebathola kwekuthi kwende njani bantu lebabona tinyembe ditami babona tinyembe ditababe babuta ukuthi kwende njani kodwa bazalwane uNkulunkulu ukube bazalwane akabi nathi kulobusuku ngabe sesaphela sonke awu amen bazalwane uthi lokunye lasimbongela kona bekuthi joy comes in the morning injabulo iyafika ekuseni uyabona noma ngabe kumnyama lesimo sine expiry date sitaw expire kunesikhathi lotawubuka emuva uthi Nkosi ngacishe ngadibulala ngacishe ngacommit suicide letinto leti ngabe sengithola kuphi ungadibulala ungalahlekelwa lithemba joy will come in the morning notha nje lapha verse number 6 likhuluma neprosperity simbongela yona impumelelo nenhlala kahle uNkulunkulu siniketa lokho go verse number 7 sengiyahlula nje bazalwane ukhuluma ngesecurity kwekuthi bazalwane simbongela kwekuthi uyasiqinisa uyasivikela wenda tinyawo tethu tifane nenthaba yaseSiyoni lengenako kutanyatanyiswa emahubo 125 verse 1 ukhuluma ngaloko lithi la bazalwane usiniketa insecurity usenda sibe secured amen bazalwane nasinaye sine security kodwa masiyekelelwa nguye asinayo security athumhlabelele uma ngiyekelelwa nguwe Nkosi ngiyophalala njengamanzi ngiyoshabalala emhlabeni simbongela security the divine security lapha ku verse number 11 athi lokunye lesimbongela kona ushintsha kulila kwethu ukucula kulula kwethu akwende kube umgidvo wenjabulo oh my Jesus oh my God bazalwane muhle uNkulunkulu wethu bazalwane ushintsha kulila kwethu ushintsha lusizi lwethu ushintsha inhlupheko yethu bazalwane ayende ibe sibhimbi ayende lesimo siguquka kube ngumgidvo bazalwane amen bazalwane not just umgidvo but a joyful one amen bazalwane hayi nawe lapha kakho noma ukhalile kangaka kukhona lokusetakuhlekisa khona lokutakujabulisa khona lokutawenda ukuthi ihlathi tivakashele tindlebe kwende kwekuthi umamatheke lusizi lukhweshe kuwe uthi na uthi uyakhuluma ngoba labanye benu bantu sebaniphikisile na ubatshela uthi ngaqala ku 1 room noma ngaqala ku 2 room ngaqala bengilala ngisho nemabhodo kuphekwa kulalwa kuhlalwa khona lapho amen bazalwane hayi bazalwane uNkulunkulu wethu bathandekayo uyakwati kuti guqula timo tekukhala tiguqule tibe injabulo nawe usetawuhleka nawe usetawujabula methembe yena uDavid ngimphakamisa I will exalt him I will extol him kweqina kuyelo verse 11 lapha uthi ngaphandle nje kwalokuthi ashintshe kulila akwende kube injabulo kube ngumgidvo uthi ungikhumula ingubo yenzilo angembathise nekungibopha ngenjabulo oh bazalwane oh my God uyabona bazalwane ingubo yenzilo itawusala phansi amen bazalwane manje ungabonakala uyimbethe bantu bakulilela bathi shemo umuntu webantu shemo
sihlupheke senkosi shame lokwana lokwa shame bekuthiwa kwentiwane shame hayi bazalwane uNkulunkulu tathi khipha letingubo nalamasaka ekuzila abese uyakwembathisa akwembathise akubophe letingubo lekuthiwa injabulo uthi kunambonga uNkulunkulu simbongela lokho bazalwane muhle uNkulunkulu wethu cela simene ngetinyawo bazalwane besingeke sambonga ngetilimi na besingeke sambonga nemavi lathi inkulungwane ngoba imisebenzi yakhe iyamangalisa imisebenzi yakhe ayikhulumeke imisebenzi yakhe ngeke yalinganiswa uNkulunkulu omuhle simo bobona ukuthi kubeke phansi ku0 sikushaye wakwela phansi ku0 ungesabi dinombolo bazalwane diqala ku0 dithathe amandla kuze diyedulu amen bazalwane dinombolo difuna 0 eceleni kuze kuphakame nomeka bethiwa dingama single digits atikwati kuba double dingakaqali kufaka 0 eceleni kuba ungathi ushona phansi kanti uthi ku9 kanti uNkulunkulu la kulo1 ueda 0 ngoba sewuyaphakama ake sinike uNkulunkulu uhlombe bazalwane uyabona uhambe uthi na uthi 19 uthi hey kwaze kwaba mnanzi kumkhonza kwaze kwaba mnanzi ekhaya kwaze kwaba mnanzi emsebenzini kwaze kwaba mnanzi ebusinessini ufunga ukuthi ungena 0 la eceleni ucabanga ukuthi uyaphela kanti uyaphakama ungasabi noma kungaba mnyama uNkulunkulu uthi joy will come in the morning taphakamisa uNkulunkulu from 0 to hero from pit emgotsini njenga Joseph you will move to palace from pit to palace taphakama phakanyiswe nguye ngobe noma kumnyama siyana ukuthi kuhlale kumnyama thina sithi the Lord shall be our light uNkulunkulu tabakhanya kwethu kwasho uHubo ka27 athi the Lord is my light ukhanya kwethu khuleka nawe la khona usonzele nje uletha tonke letimo silethe nalelive silethe lomhlaba sithi uNkulunkulu siphe injabulo singalahlekelwa lithemba ake sikhulekene